suklang ka tih. Le tupa Selkhawtho Sela te vuina le lungmawi dawna program. Tarik 7 June 2026. A hun dar 1 ti nang sima dar 1 le ti vel met khan hla ei hang sak ṭan a. Ṭan tak takna chu tu hi hang ṭan phak chau a nih. Hun vawngtu Upa Lalramthlung, hun neitu dinghai, hun neitu dinghai ei lo hriet theina dinga Pu hun, in neitu hun, mimal le department hun, chun Joint Churches Committee hun khang ang kha siem ang nih. In tienga inthlana le thlamuongna thucha hriltu Upa Lalramthlung, in vui hun zantieng dar 5, hla pawl Tulpui Joint KTP, vuina hun ser le lungmawi hawngtu Pastor Hranglawmzuala, sunpuina thilpek lakhawmtu Pu Kumlien, hla ṭhuoitu Pu Hrangrokhum, Pu Ngamlilal. Biekin program conductor Upa Lalramnghak Pudaite, a chanchin tlangpui hrilna EFCI Local Secretary Tuolsungpa Lalruotsang. Hun ser hmangtu ding Upa Sumkung Thomhriek. Zana invui huna invui zoa zan program um nawk a ta, dar 7. Conductor Upa Lalramthlung, thuhriltu Pastor Hranglawmzuala, sunpuina thilpek in neitu kuoma inhlantu ding Upa Lalramnghak Pudaite, Joint Church Committee Chairman, Upa Zathanglien Hmar, Secretary, Joint Church Committee Tulpui. Khang kha vawisuna program. Ei chun, ei thaw ngai nawhai, ei hriet ngai nawhai, ei hmu le ei chang nawhai, ei hriet tum pei niin ka hriet a. Keini khawm ka piengna inthokin kan insung, chuongchun khawsakna nu le pa khawm ni sien la, insung thil taka ding chun hieng hi kan la tuok ngai naw a. Chuleiin chun ka chanhai khawp el a, u le sanghai, khuo le venghai, chuongchun mi bawisawmna leiin, a in tak ngiel khawm ni sien la, thaw ngaina hre loin chuongchun hunhai kan hmang a, kan beisei naw, ei beisei naw, a tu ang khawm ni inla chuongchun ei um a, vawisun hun hin, inthlahrung um le, inzak um le, inphalam um, kohran tinin biekin haia program hai ei siem a, sun hun le vawituk hun le zantieng hun ding chen khawm, keini insung tieng panga inthokin chuonghai po po chu, ei rilrungnahai, mihriem program siemhai, local hai program siemhai, chuonghai chu lo bansan ta ding a nei um a, chu kawng thaw chun inphalam um ka hei ti a. Amiruokchu, Pathiena inthoka ei hmu dan angin, chuongchun hmangaina neituhai ei hi ni leiin chuong anghai po po khawm ni sien la, a tuoi dam le a tuor dan thiemin hunhai ei hmang hi lawmum ka ti khawp el a. Chuongchun vawisun hun in hril ding hmasa le nuhnung ding ni khawm, kei hril ding naw a. Ka u le khawm kan inpaw bek naw a. Ka sangpa khawm, insung tieng panga, chuongchun nu le pa umpuitu a hei ni lei khun tlai thei lo i, an in kan hliem a, chuong khang chu i bo chun a thei naw ni kan ti khawmin, chuonghai khawm chu ni sien la, hlei thei lo a hei um a, vawisun hun hin, in mi hriet thiem kawng iengkima hin hun hmasa kei ngen ni sien la, chun thina chungchang, ei zuk tuokna chungchang thua vawisun hun, ei khawtlang le chun khuo le khing hmun dang danga umtuhai khawm ni inla, hi kan pa, a thina ni dang khan chu ei lo ti hlak a, a ruong, khang khan ruong hmasa ti ang khan ei fe a, tu tieng ruokin chu lungphunnahai le, kem fawmin ei thaw a. Chuleiin chun a tu ang khawm ni inla hungtuhai po po, zantieng huna chu an hnu tam, a lan hmam ei hriet nawh, ei um hram hram ei ta. A ruong hi a makpa Ruoldingthang, Upa Ruoldingthangin, an ngainatna le an hlutsakna entirna dingin, Thangsuopuon a ruong hi, Iengkhawm ka ta chu ka hun kei hmang zo ding sin la. Hla pakhat thlang inla. Chu ei sak zo char a, Assembly Presbytery, JCI hun le. Ei Upa Selkhawtho hi ei hriet seng ta angin, zin ama um hlak kha an ni a, Tuipuia an hung sawn a. A pieng kum hi a biodata pahni a submit a. Kum 2011 khan a submit a, chu chu ama kut ziek ni dingin ka ring a. Chutaka a pieng kum a ziek chu February ni 15, January ka ti suol. January ni 15, kum 1945 ti a ni a. Nikum hmasa 2024 khan a biodata pakhat a submit nawk a hi, a nauhaiin an ziek pek am an ti maw ka ti a, kut ziek kha a lo dang deu ta leiin. Chutaka chun a tarik kha 11 thla 1, January tho chu ni chu, kum 1946 ti khan an ziek a. A hmasa lem hi an dik lem el naw ding a ni ti hi. Leikek a pieng a ni a. Ordination a lakna hi February ni 6, 1983 khan ICI-a Kohran Upa ordination a lo lak a nih. Ordination a lakna khawm chu sawt hel an ta. Ordained-tu Pastor Lunginthang Hriler a nih. EFCI-a hung lutin, EFCI khan Presbytery Conference vawi 34-na Saron-a 2006, January 26 to 29 a khan Saron-a Presbytery Conference nei a ni a, chutaka chun lawmlutna nei a ni a, resolution number 4-na lawmlutna thu ziek a ni ti chu a chanchin tlangpui ning a ta, a nuhmei le nau nei zat ti hai kha chu ei ṭhuoituhaiin an hung report dinga a ngai ka ta, chu ngai khawm chu a chanchin hi. Program-a um ang khan, pu hun kha hmasa tieng a che ka ni leiin, hmasa tieng pa hun hang pek nawk ei hang nuom a. Vawisuna ei sun pa hi kan ram a na, kan tupa a ni bawk a, a thu thuin a um a, a bik takin keini kan u reng a ding kan pu la ni nawk a, thu thum a nih a. A ieng taka hi hun hi ka hmang ding am a ni ka ta ka buoi a. Kan pate a la tam a, ka zuk rawn an le pi le pu dan ei nei iem a ni hai chu a hnunga ei ngaituo ding ni sien la. Vawisuna lo thei lo a, thaw ding thil a um hai kha thaw inla, rel a um ta naw ding a ni leiin kawng phak chuong naw ding a na ta. Chu kawng khawm chun i kan tuhai le in mi hrietthiemna mipui khawma ka ngen sien la. A chin lai an thuka lo hmutu le lo hretuhai hin Pastor Valte tiin kan ko hlak a. Pastor taksa tieng panga ka sanghai an nih a. A pa hi hi lai Assam Hills Presbytery-a hin Presbytery Superintendent DS ei lo ti hlak kha, kha sin lo thaw ta Reverend Zoramthang Hrangchal kha a nih a. Iemani kawng takin kan rawngbawl ngai nawna hmuna hung um ve ve kan ni a chu. Pathien le kohran zarin, pahai zarin, ngampa takin, tlangnel takin hi lai hmuna hin rawng kan hung bawl a. Chun khawlai hmun hmun khawm hi hung kan cheu le hung lut hi rinna nei ṭhak loin kan hung tawp tawp el a nih a. Kem lungril ngaituona, ram tin hei ngaituo chu. Tukum hun sung ei khawtlang thina hi an zing hi awm hin ka hriet a. Kawng khat ngaituo chun chu inzak, inphallam um khawm chu um ti ding khawm um a, khawdang ngai ding khawmin. Ana chu ei thu naw a thinahai khawm hi. Chuongchun vawisun hun khawm ni sien la, lai inneituhai, a chawngpuhai khawm. Na ti kan ta point tin hle ding chu a nih a, einihai ni khawmin a tawpa ni leiin. Chuonghai khawm chu anni thu naw a, Pathien thu a nih a. Thina hi a tak tak hung tlung hin. A tawpa a mei ti ding inneituhai hi. Mi ei va hril el nengin a hung tlung zet chun chu intak ei tina le harsa ei tina chi tam tak a um a. Chuong chun ni khawm hin ni ngei ding a nih a. Village committee tieng pang khawm ni sien la. Vawisun huna a mi maksantu, Pu Selkhatho khawm. A ta ding ni khawm zuk thaw pel thei chu a hran pan ei nei naw a, amiruokchu village committee khawmin ei thei ang sun ei tuorpui hle ni ti hi inneituhai khawmin an mi hrietna ding tiin, tam naw sien la khawm tangka sum tlawmte an kuta inhlan kan nuom a chu hun. An hawkna leia thina tuok kan um a. Vawisun ruok chu inngai em emin, Pathienin a mi thienghai thina chu Lalpa ngaia a mi hlutna mi siem pek a. Chuleiin chun hlu takin kohran le khawtlang le u le sanghai le far le zuorhai le pi le puhai khawmin ngaina em emin hunhai ei hmang ta ni. Ka ngaituo hlak a ni chu te. Hnam dang chi danghai um dan le khawsak dan hi en chun awm lo tak taka thinahai hi hlu lo em ema thinahai hi a um a. Eini ruok hlu takin mi la siem pek a ni ti chu ka ngaituo thar a hang lut a. Sai mai. Keng keng ka paga zi sau sau ai na. Ai doi na tinga paga zi ma se. La rau paku kan, peu bai ai paku ling sumai na. Ling sumai paku ze. Pau mai kim na. Kau mi na, peu zat ai paku ze. Ai mi na. Helu gum ze. Mi sui paku tawai kau na. Pau ze kana, nang nei lei mi ki lung kang pan mara. Ai kana tak tawai lo, e ki ga. Mui do, mui mak do. Nang nei reu ze. Pat lei na, ang sam ram. Da da ram kana, wang mi tui lei. Ai kana, tak teu kam ra me, zau ko. Nang nei chu kia mai lei. hriet hlima inthok khan ka lungrila history thil hnung naupang le lang khawm ka phak china mi a hung inzel kir vawng a, a video ei nang a hung lang nin ka hriet a. Zin ama ka pu hin ka nu thi hnung kum tam tak hnungin ei inzawmna an tan ka nuom naw nih. Ka farnu um ta naw sien la khawm, buluk ka pek che va ni hung ti a. Lai chun ka pa le chu indona chun kan fe a. Hun hai a nei a. A bu ka vin phur ngei ding a nih ti a, zin ama inthokin bu kan hung phur a ka pa le. Chuong khawp chun inlaichinna in, intan nuom lovin. Kawng iengkima chun a tu ngaisiet naw dingin, tu thei da lo dingin. Tuolpuia hin kum tam kan um a kei khawm. Hei pi nam ka wa pi ne lang khawm ka seilienna po po chu Tuolpui a na. Tuolpui ka um nawna la sawt naw, kum 21, 2 vel ding chau la na. Chu sunga chun ka pu hai, a bik takin vawisuna fam mi changsan ta ka pu hin tuhai tia, Tuolpuia kan um sung po a lungmuong taka tuhai sawra mi sawrtu chu ama hi a na. Chuleiin chun vawisun hin tu khawm an hung hril naw kha mak ka ti a, ka hla sek vang a. Ka pu hai khawmin pakhat khawm an hung hril naw a, hieng thil a tlung kha tu khawm an mi hril naw a. I pu chun ka tuon ram mi lo naw san ka ti a. Kei khawm ka lungril a na khawp el a, a na chu. Vawisun ka nu hung theina chu ama kawla i danglam deu ding kha ka nuom naw a. Ama kha danglam naw khawma i a hril damtu ding lem ka na e ka ti a. Thlangtienga kan um lai khan thei le thei loin keini kan hrisel naw, khawsung khawtlang mi hriet kan na. Thei le thei loin a hun kar kai a, mi hung kan hlak a. Kei hi hrisel naw tak kalna nei hlak kan lei khan. Pasal chu ei nat ei lel hle khawmin ei kam ei pet a, ei mit la suk lien ding mi ti pek hlak a. Ieng tik am veng le hieng hun hi ka hung sir nawk ding ka ti a, eini khawm sungkuo nau le te nei ni te lei buoi em em a, zani ka u tlung le video call kan thaw kan inbiekna ieng tik am aw. Buoltlang ka um a ni te ieng tik am ka hmu ding ka ti a, ka lungril takin. Inring lo kar takin ka pu'n a mi ko khawm nawk a, hi tu le te nauhai po po. Ringtuhai hieng ang char hin inring naw kar tak Pathienin mi ko khawm ding a na. Chu ding chun ringtuhai hi bufai bar khat khawm ei nei naw lai khawm ringum taka ei um chu ṭul a nih ti chu ka hung a. Hril suok a kei khawm lawm um ka ti em em a. A mi thienghlimhai thina chu Lalpa ngai chun hlu tak a nih, vawisuna fe khawmtuhai po po ni khat ei la thi ding a nih a. Ei thi huna ding hi ngaituo inla. Ei reng vawngin a hung puk rum khawma hlim taka ei lawi thei dingin. Vawisuna ei thi ni an, ei thina inthoka testimony ṭha deu ka hung nei, chu chu ka hung hril sa ni sien la. Hun ṭha takin a hmang a, lawm a um a. Sungkuo tieng pang. Hi Tuolpuia kohran upahai hi 16 an um a nih a. Joint Churches Committee Tuolpuia hin. Chuong lei chun kohran upa fam a lo chang a, thina lo tuok a ni chun kohran upahai chu puon inkhumna nei dingin Joint Churches Committee Tuolpui chun thu a lo sukthluk a. Lawm um kan ti em em el a. Joint Churches Committee Tuolpui sunga kohran upahai chun Joint Churches Committee kuoma lawmthu ṭha takin kan hril a nih. Chuong ang bawk chun vawisun hun hin hun tam ang hlu naw ngei ta. Hi ei upa Selkhawtho, vawisun ei upa chanpuihai chun ngaihluin kan ngai ropui a. Ei thu a chel thei ni tang naw leiin vawisun hin kan ditsakna, kan ngaihlutna entirnain puon kan inkhum ding a nih a. Tak leiin, chuong lei chun vawisun hin kan tlo thei ta naw che a, i ruong khawm hi kan ngaitha thei naw a, kan ngai ropuiin kan ngaihlut a nih. Chu entirna chun puon dum i kohran upa chanpuihaiin lawm takin ngai pum zing chein kan khum che a nih. Chu chu ka pa upa Neizontho hin ama khawmin a ngaina em em el a, a Lalpa ama rong Lalrama hin hmun khatin rawng la bawl inlang ti chu a duthusam a nih a. Amiruokchu vawisun hun hin mihriemin ei duthusam hai ei hril hlak khawmin duthusam hai a kim thei naw a, ka pa khawm chau takin a um a, vawisun hun hin ama hung ngeiin puon inkhumna hung nei sien ama khawm a lungril a nuom zawng tak a nih a. Vawisun hin nang lak naw ding hi. Naupa le makpa hi lo khawmin a harsatna khawm ni sien la. Isu khawm ni sien la. Ta ang taka nei dingin lo hai khawm ni sien la. Chu a mi cha hlak a nih a. Vawituk khan hospital pan dingin ruiruok kan siem a. Ruiruok a chu, a ti ruiruok na hung tlung a. Tu khawm nei hang dam thei chuong naw a. Kei khawm chu hospital panpui ding khan an hung ti a. Ei thei chan chu ei thaw ding ning a ta. Ruiruok chu ei thei bak chu Pathien chau a nih a. Ei siem ei ta kan ti a, kan han siem a. Ruiruok a chu tlung lo chuong ta loin. Program chu in kan a. Le conductor chunga lawmthu kan hang hril. Hi ei ka pu Chungroin vawisun hun tawpna nei ding an ti lei khan lai sawma vel thu ka hlan ta. Tu ka hung ṭhat a, thil kan va ngaituo hai kha. A nei pa kan hung ṭhu hin mi va thak nawk rawh tia, ka va thak nawk ding um lei ka thak a, ka hung tlung chie le. Ei upa Tlunga a mi ko kha la, kan tuol ka hung phak chie khan a mi ko thu ka hriet a, ka hung thleng pei a. Chu chu ka khawsak dan thu ka zuk hril ni sien la. Kan thei sun tiin puon fam lo chang thei chu tiin kan hang tum hlak a. Chu chu hun. Po po hai chunga hin lawmthu kan hung hril ni sien la. Ngeia chun val hai khawm hi ka ngaituoin, keini hai hi kan ṭhatna um der lo. Mi chunga hin kan ṭha thei naw a, ṭawng tlum khawm kan ni naw a, kan mizie khawm in hriet vawng a, ka pa khawm hi ṭawng inhlam, iem ei ti ding ṭawng na em em el a ni a, ṭawng hi keini chu kan thiem naw a, iengtin tak man ding hin kan hang ti khawm, ṭawng mawi kan hang hmang kan ti khawmin mi natna ding hi kan sak suok a maw ti ding deu thaw hin, hringnun kan hmang lai zing khawmin, Pathienin hun ṭha le hun lawmum a hang pek a, hi kan pa hi ka ngaituo chu, ka pa hi ka ngaituo chun, Zinam khawtlanga inthawk khan kan hung suok a, u reng hi sat hi kan nei a, ka ngaituo chun, Jakob a khuolzin ang hin hringnun hi a hang hmang a, ka pa chanchin hi vawisun hin ka hril naw chun, a hun tawpna ding an ta, iengtik khawm ka hril ta naw ding a ni a, ka ti a, ka pa hi ka ngaituo chang chun, a hrat em em ka ti a, fel khawm lo pe. Ka nu le ka pa rawngbawlna hi ka hang ngaituo chun, kohran ṭhuoitu hlun tak tak hai dam kha ser suokin hmun dang danga, tuhin chu an umna hai khawm kan hriet zo ta naw a, kohran upa tam tak dam, pastor dam, ser suokin a rawngbawlna hai hi Lalpan mal a sawm zie hi an lang chieng em em el a, Punghrawl hai thunin hringnun hai kan hung hmang ta, Tuolpui kan hung lut a, Tuolpui khawtlang khawm ni sien la, khawtlang khan ka pa hi hung zawl lutin, Zinama inthawk, Zinama um po hai le kan falien hai, hieng hai um khan an hung zawl lut a, hi a hi kan lo khawsak nawk a ni a. Ka pa hai sung hin ka pu hun tawpna tak, puon khum ten an mi chawitir a, ni kan hun khum ding. Khuo le veng hai ka, kan chunga in ṭhatna le in hmangaina hi vawisun ni hin lawmthu hril naw theiin ka hriet naw leiin, mi hai khawm han lo hril ta hai sien la khawm vawisun hin kei ṭawngkau thiem naw tak ni lang khawm ka la hei hril nuom a. Ka lawm em em che a, vawisun hin hla siemtu chun hril khawp lo hai mi hril a, kan hlak lo hai mi kan a ti ang a lem. Keini hi chu kan hei nen, kan hlak khawm kan ni naw a, hril khawp hlak khawm kan ni naw khawmin Lalpa zarin mi hai hril khawpin kan hei um a. In mi hei kanna le, in mi ṭawiawmna po po hi hlu le ropui ka ti pek pek a. Vawisun khawm hi thina hai ei hei tuok a, vawisun khaw danga umtu hai khawm ni sien la, motor hai bara tam tak hung sengin, keini kan ṭapna mi hung ṭappui ding le kan lungngaina mi hung pui dinga, vawisuna hungtuhai po po, in chunga hin keinin thaw thei nei naw inlang khawm, Lalpa Pathien chun a le tam takin malsawm sien la cheu ka hei lawm a. Tuolsung Upa Hrangchung hi vawisun ni chenin kohran rama a ṭul le a poimaw taphawt a kohran mawphurna phurin vawisun ni chenin chu rawngbawlna chu a lang sunzawm a. Chun Reverend Lalramsiem Pastor a ser suok bawk a, pasal tieng panga khawm. Laldinthar hi a kul a taia ṭhalai ṭhuoitu naupang ti ni sien khawm, ama kum ang tawk ṭhalai ṭhuoitua naupang laia inthoka ṭhalai ṭhuoi an um ding maw ti ding deu thawa um ṭhalai ṭhuoitua a ṭhang a, vawisun ni chenin. Nakie ta hril ang khan Ramthar Committee hai le a ṭulna na kohranin Darvu hai dam khang ang khan mawphurna vawisun chenin chawl loa ṭhalai le Ramthar Committee haia rawngbawl a ni a. Chun a nau chin tak pasal tieng panga hi John Lalsiemthar a ni a. Tuhin naupang Sunday School Department-a Secretary-a kan hmang lai zing a nih. Chuong chu a nau pasal hai ngirhmuna khawm an pa rawngbawlna hi an thlawp tak zetin an lang a. Ei ti laia hun hnung tak a taksa ngei biekina vawizan hin ei hang zawn a nih a. Kohranhai khawm ei ngaiin ei hlak lai em em a, amiruokchu thina lo tuok ta leiin a taksa hi khawvela um zing thei ding a ni ta naw leiin vawizan EOSI biekina hi a taksa zawn lut dingin ei um a, chu program chu hun ser poimaw tak le tawite ei hang hmang ding a nih a. Chu sung chu kei nuhmei pawlhai khawmin kan ngaina a, kan hmangai em em. Thangsuopuonin hei ral le kan nuom a. Cheng 2000 le chun puon dum inkhumtirna le memento inhlanna nei dinga receive zawnga. Thuziek Late Upa Selkhawtho Selate, kum tam tak Pathien ram le kohran rama hai a theina le hratna hai hmangin rawngbawlna neiin, tarik 7, thla 6, 2026 nia chatuon rama i mi lo inlawisan hi kan inpakin kan ngaina che. Hriet zingna hi ngainatna thuziek hi kan inhlan che. Pu Zakaria Lalrothieng, Khawbung Chairman, EFCI Assam Hills Presbytery Christian Thalai Pawl, Tuolpui Unit. 1945 a pieng a, 1969 Pi Hranglampi le inneiin Rila malsawmna nau pasal panga, nau nuhmei paruk an nei a. 1983 kum hin ICI kohran upa dingin Pastor Lunginthang kuta Phaipha khuoa kohran upa dingin ordination a lak a. Chun 1997 in Zinam khuoa inthokin Tuolpui khuo hung pêngin EFCI kohrana rongbawlna an sungin, 1997 in hi lai local le rongbawlna sunzawm dingin EFCI kohrana an lawm lut an nih a. Chu dungzui chun EFCI NCS Presbytery Khawmpui Sarona inkhat 2006 khan EFCI kohran upa dingin lawm lutna le namnghetna a nei a. Chu chun 2012, 2013 sung kha Tuolpui EFCI Local Church Committee Local Chairman siem cherin taksa hrisel naw le chau tak hun khom ni sienla, a thei ang tawkin rorelna kawnga kohranhai enkawlin a um a. Pathien hmingin ngenna le inhriettirna ei siem ngam a nih. Vawisun thlan mawi tak el, ni dang hun danga ka hril ngai lo thil a nia chu mi lo hrethiam unla. Hieng ang reng renga thlan mawi hi hmun danga hin a um ding bawk ang ti a. Thlan khur inthuk le mawi em em el, boruok hmun inhawi naw tak kara khawm ni sien la, ei tlawmngaina hi a ropui tak zet a. Tuolpui khaw sunga um ta ding hin a va thlamuong thlak ve. Hieng ang ei khaw sunga ei nunghak ei tlangvalhai, mi tlawmngai tak tak el tulai khawvela hieng ang mi ei la hang um hi. Vawisun ni hin Tuolpui khuo hi ei vang nei a. Tuolpui khuo hi a thlamuong thlak hle a nih ti hi ka la hril nuom bawk a. Unauhai, taksa le thisen hin Pathien lalram hlu thei naw ni a. Hmawn thei hin hmawn thei lo chu hlu chuong bawk naw ni ti ka hril a ni hi. Ngai ta u, thuruk ka hril ding cheu a nih. Ei rengin inkher naw mei ni. Nisienlakhawm ei rengin sukdanglamin um ei tih. Tawtawrawt hnuhnung tak chu an ri pha chun, sawt naw tea mit khap kar lovin sukdanglamin um ei tih. Tawtawrawt chun ri ding a ni si a. Chuongchun mithihai chu hmawn thei lova kei thovin um an ta, eini khawm sukdanglamin um ta ngei tih. Hi hmawn thei hin hmawn thei lo a sil ding a na, hi thi thei khawm hin thi thei nawna a sil bawk ding a nih. Chuongchun hi hmawn thei hin hmawn thei nawna sil a, hi thi thei hin thi thei nawna a sil pha chun, chu hun ngeia chun hnenain thina lem zo ta, thi ti thuziek hi hung tlung tang a tih. Lalpan a thu ei ti a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Iengkim thaw thei Pathien chungnung tak, roreltu le thuneitu Pa Pathien chun ei rawngbawlpui, Lalpa hriet thei, Lalpa siehlaw, Upa Selkhawtho Selate a thlarau chu lak a lo remti ta a. Chuleiin chun tuhin a taksa chu hnuoi sunga, pil chu pila, pilvut chu pilvuta ei lo sie ta a nih. Amiruokchu hi tlawmlai taksa hi Pathienin sukdanglamin a siem ṭha nawk ding a nih. Chuleiin chun Lalpa Pathien hun ruota ropui taka tho nawk dingin, kei Lalpa siehlaw Pastor Hranglawmzuol hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Pathien ropuina dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Kan pa dit tak Upa Selkhawtho Hmar, 1945 a inthawka 2026, tarik ni 7 June 2026 Pathienni hin thonawkna ni ropui taka thonawk dingin Lalpan a hmangaihai ta dinga a buotsai van Jerusalem thara intuok dingin a mi lo ṭhe ta. Phuntu Pi Hranglamhnin Hmar le a sunghai. Lungngaina le natna, thina lusunna le mitthli tlakna um ta nawna van khawpui thar mi buotsai pektu Pa Pathien kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam, inlalna dam um kumkhuo sien la. Vawisun nia ei ṭhe, ei rawngbawlpui, ei ngai em em, Lalpa siehlaw, Lalpa hriet thei rawngbawltu Upa Selkhawtho, a nuhmei le sung le kuo, a tu le tehai, vawisun nia ama ngaia ṭaptuhai po po le kohranhai le khawtlang nunghak tlangvalhai ei renga kuoma hin Pathien thlamuongna lungril reng rengin a hriet seng lo khan, in lungril le in ngaituona chu Krista Isua chun veng pek sien la cheu. Hi khawvel khel chatuon beiseina neituhai ei ni ti hriin, hi thina khela hin inṭhena um ta nawna van khawpui mawia ei lan tuok khawm nawk ding a nih ti hria a, chungtieng thlir zinga hringnun hmangtu ei lo ni pei theina dingin, ei Lalpa Isu Krista lunginsietna le Pa Pathien mi hmangaina, Thlarau Thienghlim pawlna le a thlamuongna, a chenchilna ditum tak el chu ei renga kuoma hin a tharin hung tlung pei raw se. Amen.